Ni mbola vinaka Mrs. Naitini, berni darubi talnoa, te rongo di manda nei kau ni non daru programa nei kavini koa. Nadhawi Kalawa ke Mrs. Titilia Naitini, and a video konini JJ's Food Shack, Santa Rosa, California, and a radio Bulandumata, San Francisco. Ia nda waka wina ka tiko kina JJ's Food Shack. Raoni do mai waka i dhuru tiko ni kina na vitala noa, da do mai rongo de tiko kina non de wasininga na waka rautaki na dhawi ka lawa na via kavini moniti. Bula wina ka tali Mrs. Naitini. Ni bula wina ka una. Waka dhawa na Thanksgiving na moni madhaongo do volleyball, lewa na mundo volleyball na Black Friday. Senikua, Cyber Monday. Ia wina ka una iyo kita sara kalili na ngone sara volleyball senga e dakanga na kanapata Totoka akani kita ren le sota kede pamatu vale with our extended families what ke no non ritoka ni roto na lubiki rawe so ndana singa bina kani ke le sota matanga ba biokani nda kanapata nda ba bina katrati ko na bola nda samai rawa tiko ina buno li ko Amerika sana kan samai rawa tiko Dina. E dona kau waka samataka ni na singa go na Thanksgiving o te ame tangai waka toto watataki ke na singa ni sudu baleta ni e waka samataka na singa ni sudu o kenda benga na lotu waka risto enda kilana imbalin dina ni singa ni sudu ka titombu na nonda waka na numa na singa ni sudu sema ni singa dawa e singa ni sudu Ia na ka indu te kino nge waka samataka na Thanksgiving go into na singa e roni ka ni waka na numa o merika tō dhoko merika tō dhoko se mani lotu waka risto se senga and then waka and then na tura ke waka bimbi na singa go na Thanksgiving doe age ke na karua talenga na singa ni sudu e vewe sautu na singa e roni nda leki waka na numa ki na singa ni sudu baleta ninda ke latigo na karua sanga vulka lima ngani singa na Thanksgiving it's the same day every year veamba ki ke na woti ni lotu levu ni vulo November and veamba ki ka roni kani saya sararoni radaka taki ratukina na matapu bali na bitokani me dalaki maru taka watatiko na singongo na singani Thanksgiving do vatiko ana nungu vakasama tambeka no menirai iyo una da umtanga dona kau paka mi nakataka ni ndanga me reida na dava na non do ni la bunongo e holiday saranga na America to doko dina kaya na singa ni wakabili na kaya Thanksgiving Day ye kita taka na singa kitolika na patakina na Thanksgiving Day but kaya extended families na tarata na tamanda na kanya tiki na taki gori doko saranga na kanataki na wakatuki na cranberry sauce na kumala weekend pero ngora si potatoes inse sanga yung pwede pa mataltaka nyo o Mr. Naitini o yung ko nakakanidang lampa kakanidang lampa na taki kakanar sa tawa yan na matagali kara sa tawa narasangay buto kami na punongo pero narala ko may that's why we celebrate Thanksgiving menta pa nakataka ko na punoli mong Amerika weekend na gay murimay dapat nakataka pero na may taw ya ike may taw takto na punongo o kenta na kay murimay kenta sang may rip takto kenta may maru takto na wika binaka erawa nga may kinoira sulim bulakina matay ni tamatambya kasi hindi ko yung Native Americans o yung karangay lakamay from erang bimbing may ngilandia meron may pataw na punongo doko ya que bakanda rida era maru tak magalibe holiday to the American na Thanksgiving yana sinisudu senga benta gerede tiko una ni bonongo Amerika milioni na vita matar tungo milioni duindu na nonda bakambauta dina kenta kenta na celebrate tak na sinisudu kenta nga na luto bakaristo Yana ka bibi na Thanksgiving mateni ambaki na nongu sege ya mai baka mi usenga suti ni kilana kini balembale apart from knowing it's Thanksgiving iyo watu ya utia usenga suti ni utoro baka bibi mateni ambaki ya nge karuni ambaki sa baka mi usanga
turarau mai na dhava na imbalimbali Thanksgiving mo reda ni o irango na tamata ke de Amerika e maru taka se waka na numa na singa ni Thanksgiving sa mea dhava tiko mengondo na kanu do na namaki kina singa ni Thanksgiving na singa ni sudu kento sa ke latu ngana imbalimbali singa ni sudu ke na kai da tondu dhakava na singa ni sudu Naka wakalewa Mrs. Naitini na nondaru ulutanga ni kua ua wakamadhala takatiko ni ndoru na tomana tiuka na nondaru vital noa mai na vida na madhao sa oti ndoru a vital noa tiko mekina na ulutanga ndoru a sa tora tiko mai mea dhawa tiko mai na madhao a rua sa oti ka o ke lana taro mbeako ni a wakari takatiko mai ana nondaru vewa si tiko ni sana laki a dhawa tiko na ngauna sa rarawa tiko so takai tiko na rarawa o tēnā ni ngone se o nana leo ni vale e sana ngai wādhawa e adhui vi na nguna dhawa me sana ki la kino koea o sa ruti o ngo se ndondonu me sana mbiu kina ndone sana ya ndo talne sana e soera na roni kaya se anga o kenda menda vo sota tiko ngai iko mo ndondonu mo vo sota tiko ngai na kanrenre iko la kuduruma ina no mumbula wakawati ya na vo nondoro asa mai dhava tiko kina dhava mbeka o ni sa wakaruta ka tiko mai menda mai menondi te kitaki na singini kua Nak vali vuna da o wa tiko na mai mendor tomana tiko na vital longo baleta e sabe tra vali vena na bola matango na Facebook na baleta na bula wakawati ke na bula ni be wakatotongani au reida taltinga mai viti na noa kento erto sa moni tina noa singa na noa sa na vosto minister ni marama oli ke na tega butan nga launch technology national plan of action tega butan la ke na to 16 days of activism against violence on women and young girls and of course children ya kwa matiki ni mendaro tomana taltinga au ba benar tatalanga una ulo kana no au parong puno takna no datalana kabi tan la tekia anona ulu tang sarngana turanga puno wikito no families kaya wastalnga kaya na matabu vale kaya wakambota klani lebuna ken sabi tan la tantingan na vi pakatotonga na matabu vale ubena kat mentor na let's look at it from another point of view let's families because of all that we need to discuss so that we can save families. We save lives and we save families. But if we can't need that, you have my little bully, Kanda Klanga, and the family is the basic unit of society. A family. If you're not going to be within the and may be not going to be kake, and not be my can be not going to Donovan and don't take percent Donna corn back. So the family is so important to discuss and because that is the basic unit of society. You know, marriage is a lifetime commitment. Karena kau nanti sali baka mau kina una ni dan guleng duri matan tal bat kirna wa kandar tu merawit takna nonta baka mau kenda tu nei kia till death do us part ya sombe karasin tu kuna ya kaya ko tu kina that marriage is a lifetime commitment iya una tiku nei kia yo kenda rangai lo tin dor bital no iko ngai tiku at what point do we exit yani sa stabkin na bulo barbara en loma ni matapu vale yo why is it a marriage a lifetime commitment iya en ranga ni a lifetime commitment ke ka orau na bewetini non roto yago erau commit te kirau be rau bak wetin sangai ti kono non rau tu comeback nambala to not they have set goals can karua it's a sacrifice so na comeback and do the cover ke comeback ken tarum bek do kan tabako kan tabak de kilain to ni la buli la kuchiki kya ya on finance so na kabesa na musu so bek na bonon do hang out kino o yiko batkia na marama so turanga ya kilani na kota mena lenga ina nomro bimaluai we're going to cut off some of those relationships or net yang on na sacrifice but kena ka tol na personal growth tol na kango
Kwenda na rin rin tiko ng bula mga matubal, ko na rin tarava ke. Endo na matubal, sindo ng bula mga biyotini, between the so it's a commitment, sacrifice, but can katol na personal growth. And the tumbutiko, Esi etunte kani when it's a personal growth, kay mambalya, and a tiko ng duindui, differences between a couple, or when the children come in, when they starving children and the television in bula, So, and then the differences and how we handle all these issues, we have to grow, personal growth. But when you said, nangoni kutuna kinikla, nisa dala ko na may libo na kandala ko rin masala ko na bipala, sala ko na bimokwe, sali ko pati ko ababala, pati kinabi ko tutong ay matabubal, katarang dana tarong may, when do we exit, When okay. Also nala ko ikin, in cuando ken tapawa till death do us part yo sang kam da levi mo kutiko sen da levi awtiko yo ve ken da lo ken to ngoni viti quando to ya en lotu vakaristo sen bulo ve volaktambu kla kuni to ge kai ke kana biblically separation is allowed. Separation, okay, remember separation and divorce are two different things. Separation is allowed. Kaya kaya so para rong ting may ya nilire na matay ni kornida. Wase bit kinatin kondua. Allowed, but for those who are married, I have a command. That is a command, that comes not from me, but from the Lord. This is Paul's words in 1 Corinthians. A wife must not leave her husband. But if she does leave him, let her remain single, or else be reconciled to him, and the husband must not leave his wife. So in this case, if the Bible says it, the separation is allowed. So of course there will be differences. And the willing of Voltambo can an Kelatico, or to Mandana, Ernavunda, many Voltambo, Parama, there's so many dysfunctions, there's so many flaws in the relationships, but we have to learn and we have to learn how to handle these issues when it comes, because I'll just go back to that. Marriage is a lifetime commitment. So yeah, but when is separation allowed, you can separate yourself when there is violence. You can separate yourself, but separation is healthy for marriage. You go and try and change. More rhythm. Reflect it can help to gain perspective on our relationship. If you can go to counselors. We can sali to na counselors whilst on that note this is an important issue to discuss, or Mrs. Bonrom what guidance counselor may USP o sa to we took my Sacramento we came in this Merani Bonrom o kanga sa tungno mo in rendrevo amin do la may on air eraranga bi kaya pa erna rani giriani vano na telefoni o kanang tumberi right yang dona opening sa tika we kemuni oni ngandra moni tumberi we kemni sambulo ba ko tiko do tiko Sacramento sa ivinga oni rengiri tiko klaun nagarin bitet taleno na ban telefon irin grit ko irin bitang no kon garin tumberi kemni senga bi kemni na ba ko tiko we kemni tan ngani sangai we tiko courting those in relationship young people you can always call her and she will advise you. I recommend take ko ba but in ko dona marama tumberi usar nga puli may USP o sengo neleo o may bakawati una arto na campus crusaders ngo muratu ko nga balela no sa giba bakawati kina kero sa bakalubeni kero sa tebo pen goyo tamikito do live na kaila ko kina and I'm home alone with the children with the babies so I used to cry a lot when my husband was not at home with me but though kero tikon down the secondary school boarding school and he goes back every to river at night
Christian fellowships and all that, and I missed out. It was like I was missing out on something. Pasal ko tigo ipale bati kernangwani. Au bakar may dona text go be miss bon romango o converto is. I can't go through this. He's always going and I'm just home. Sangay itu gano'n na boss may Mrs. Bon Romo ko recommend tingin ko. Nangonong ko anit sangay bakalubin lalay nanong ministry o irnalubin mo. So I was homebound to actually train up my children. Ang nakatagtala nga, nerto tinga na Campus Crusaders, erto tingin ko Amerika. Erto ngay bako tayo biyaw, erto na ngani Amerika, we had a network. Erto bako tayo biyaw, live na tapes klan ngani sa cassettes kina. Mo kero do barang of the two on the role of husbands and the role of wives in a marriage. Ya ko mo kiro to men nero tosting men nero bula bakawati. Kaya kung tiko, ni wala ito na balatamba that separation is allowed. Kaya naman na kaloy kilati ko, ninatiko na imbula babala. Yeah, but then, when do we exit? At what point do we exit? So you can't separate. It depends on how long can you withstand what's happening. From a scholar, when we have employees, how do we terminate? How long are you going to tolerate an employee who is underperforming? If I'm questioning something 3 times, it doesn't work. Okay, you get out or I get out. Yeah, with me it's that we give them 3 chances. Maybe you'll be so. How long can you withstand it? You be iranga turanga era warong timai. Klati pakan go back to the only way you can handle your wife is beating and say moku. There are other ways. There are other ways you can handle your temper or your anger to deal with your spouse. Gonna be with tini do wango uno mono tukun mono wase do ngon me dunrukin and do waktak na class like reni turun na kami birik ko kino tina sin do kabaya sangay tukun bi ko rena nangoni ko do dunrukin kakunyo o birik no team birik no team turna kangori that object hit the wall. Walk out, those kind of things. Or mokuta na the other person, no spouse. So those are some of the things that they have to learn to handle their anger. Yang some tips la layuna. So that is my take on kila. Kila, when do you exit? Maybe sono turanga go. Okay, this is from a male perspective. Senga ento na puna mokutiko kina. Mokutiko na watina. Ito na puna mokutiko na watina. Dona kanda ro vitang la takbal leuna. Iso kurang ni biter sing do ki matutok na wasa the communication skills. So stop now bengon salbangar ni barita kutikin that something is not okay. They start heating. But then like what kuna na mother Clive na live no programs metang government ng tanganya. How do we groom outside? How do we groom our boys so that they can have a good communication skills when it comes to talking with the opposite sex? And say not relationships when they become teenagers, when they start having girlfriends, so that they can learn to have good communication skills. Ono bi say ki auna bi ran ko kaiti so turang na kamango sanga mo kuti kun na buna but then that tells us okay, why are you hitting me? They don't come out with it. Yeah. Dina to the ko vinaka bakalevu anda bakarong tigabi Mrs. Titilia Naitini and I was sitting on ni davu Kalawa and vito koni ni JJ's Food Shack. Obia kota da ngamai Mrs. Naitini na kauni bakarita kamaya membaleta na matabu bale is the basic unit. Dage reidali sutale na vakatikabu. Na vakatikabu ya sarangan na vono talanga atikabu mendambuli meki na
min dua mai na matavu vale, o kenda kede, and lako mai na dua na matavu vale. Ia, me waka ni dasari da tu ngonongo, na bimbi ni matavu vale, e talanga na vanua e sasanga tiko kina na te voro me te kuvuna mai na nona wakadhadhai, e na mbula saranga ni matavu vale. Wambo ta ke waka and turarau na tikino ia, enda nangi sanga na nondi ngu tōdhoko menda roni na mena tōdhoko tiko ai. It's not easy. Ia na mbula ni matavu vale. Wakambimbi te umandanga na nonda mbula wakabewa tini. Na nonda vemali o umandanga wakabewa tini. E ondo rongo da e so mera sa waka ambaki tu mai. Tolu sanga bulu, wasanga bulu na ambaki ni nondra mbula wakawati voli mai. Au sando ngoro dina saranga. Au ngoro dina saranga. Kondoka ira, baleta ni wili talanga kino ki mondrau na Naitini, wili talanga kina nungu na nungu ta. Dona kana nungu do sarava non rumbula. Yang do mo siti au ni isang ni vai au yawe. Ndo ke batungo nungu taru, why couldn't I be like that? Miu mo rithi rau na non rumbula io nungu na nungu ta. Na veba no ke deu ira ke de na kila irau na kila ni rungo. E rondo veimu ritu. Titile ke urea e rondo veimu ritu na veiva noa ke de ro la kova. Yeah. Fast forward, au sa mai tikongoa sa baki lima sanga bulukan duongoa iau. Yeah. O tia sangai mai dua tale na bula waka wati sa mai tiko tale kinango. Au sangai sanga tiko na nongo ingu me todo ako tiko ngā me na kakua ni kasurai. Ko ngau tuko ne ai senga ni rawa. Kanga o sanga indo wakana numi nai tātou ngā kina, nā numa tiko ke wakanduru na senga ni wakali uthi tiko na kaluna, vingona kede na kasura no rumbula. We always have to put him first, eh? O wakararawi tiko buai na vingona kede. Dona ngone a, ngo kila, au senga ni kila, whether it's a mentality, ira na turanga e vai anonro wakasama, is it just a Fijian mentality, eh? Baleta ni o sa vango eo. Wata mdur sa lako mandur le counseling. Io kirongo kiro sa lako duruma mai nambula wakawati kavoro. Sa kirongai mai toso tiko ngoe. So gai raunio ni na taka tiko ike. Nindas a vida mai na non tambula wakawati. Sa lako wata tiko mai ke na nomu baggage. Na levo na baggage e kau tiko mai. Sange mo sanga mengi mai ndua wata kede na baggage ngoe. Kongo nea duna singo sa vango. Wada mandor sali counseling manda. Wakabi o kendoro ngandreba kila ena vinaka. There's no harm in it. Baleta ratu o ira karabuli da tu na veka vango. Sombeka na kandoro senga tu ni kila. Sombeka na libsar na karo ninda na bulida. Wada mandor lako manda. Hangi kene so mai. Senga o sini ve counseling. Konga ya. Asange ngumatua nga. Tekinduru. Ngumatua te nga ena masu. Da sana wakararawi tu ngai dhake. E ndua tale na ka uvea wasea, wakasamatanga na ka di wasea mai Mrs. Naitini, na nioira na turanga, kua rando wala kukau a vera na watinra. Uvea tokarua takatale, au indua kau lakuduru matalanga me nambulea, violence, eh? O sanga indo watingo na nangu wakasama, baletam beka ni o ira wakata gira, senga ni lomanira wakata gira, baleta ni vango, kenda mantanga, o kila ni bunga be kenda na marama, na roni na wakantina takana tikinango. Nindona ka iko dakaba, iko kila ni rarawa kina na watimo, iko talanga iko na rarawa kina, eh? So we try so hard, menda kaku ninda dakaba indona ka iko kila ni na rarawa kina na watimo, because it hurts you too. Io, o te au sange ndo lako nungu wakasama, mi ureidira na turanga ko e sando nonrei sautunga ni lenga tō dhoko ngā mera sa vimoku, eh? Mera sa vimoku. Ndo ni romba se na kena tautu mandanga na bosa, eh? Me waka me tautu na bosa, me sa rauni ko kilatu na bosa e na kita saratunga koe na nonei tautu ni bosa, me rauni mawua kena na e lui koe eh? Na lui na watina, nonretu na. Na kai ngendo lako tiko botu tiko me bia ndo na tiki na wala tambu, eh? Ke waka iko o lomani koea, iko na senga ni wakararao tiki koea. Io koe me wakani sa ke muika sa, as your spouse, you would not want to hurt him or her. But tini kusakila, iko
mo sia tiko nai ngona se nai lona iko pa mo sia tal tinga nai ngomu se nai lomu. So then it goes back na tiki no bio kota dake mingo. Then duam beka e vunga be kenda senga tuni kila how to even love ourselves. Yes. Iya, nalalom. Hindi na Iko goring. mantanga bakatiki ko, iko siyang tumantanga ni ko lomani ko bakatiki ko eh. Wili talanga kino kenda na maramay. Kaya una, kwento mango, klau, o doon mo nang bitan no taktiko, nanon how you behave, ito mo bulivi. You learn by seeing. Kala, ni datung bada kitiko may kenda sarapa tiko na bulo, kenda na ngone, ito tolo sar non na kanda rate, pati kena kanda rongon, right? Yeah, so the children, they are good, they actually they imitate us, Mo kila talka, uir tala na ngone, kaya kwando daw garo na kinanira sa mga nalayra politiko, everything that we say or do, the teachers, they go and tell tales in school to their teachers. Hindi na. Trust their teachers. Kaya daw garo na kin son kanong daw tukunas datakaw in front of them. Some children they don't even love themselves. Daraditi ko son niranggasamay, they keep hurting others, because they never knew love in their household. Nga nyo lang manimay, rangon yung bili rakit nga and to sarap mo na nga ilo weekend, dara ito tunan, lomani ko rin sa nga, even some teachers do that, balatan na daw, rambula nga men, rambula, that was the lifestyle they grew up with, oh, you gonna sing rot na ka, you think you're going to, no, Toto ni Bosay? We require celebrities too, kung darong son their testimonies, nakarala ko duro mamay, it's that, when a teacher says this, o kenda ndalot, o kenda enda sa lot to kenda don menda kile kenda binaki no nakalo elo mani kenda so ko do tuntungan kina na bimbi ni nondambulo ko to me why I say na nondambulo na ito ke don tamate bugini binang na mata buwali si nondambulo ni nanda ena pa buli may vali ni binaka may vali wati kena lotu wacha wati kena kaenda buli ni da sa buli you increase your knowledge from studying, from going to school, from learning, and even now, recommend we can let America. Try and go to some adult. You're interested in go. Di na to ko. Short-term seminars warong tukina. Me buke kenda tikmo na nambulang ko kati ngono kena nambula bakawati nambula be maliwai. It's the life of relationship. You relate to your spouse and then your spouse's both sides families and friends. So sangkailan ko taki kana networks ko tunetiko for a marriage to last a lifetime it includes commitment, sacrifice, but kind of personal growth. I got this from Gottman Institute. Don't go to make valuable information when it has to do with family lives or relationships. Yeah, pano yan na nandang ito kinay. But can karoon. Ikot ko na mo, ikot na nandaras nito sa raw na bolak tambo, nombro matapubali rin ng gas, how did my mother do it? Until death do us part. So with me, although man, I couldn't be like my mother. We just like, oh no, I'm not having this. I'm just walking out. But ni korete tingo riko tukuno tiko iko ni matabubala kambo dina nakalo eno na takasara na tebor me wasya na matububal kem kangan daro tebo may kiauna vetali na kana na may kero mo kabiutin kero maninta lebu na ngona we throw in the towel, but saroy ko na wasa may tumba ko atukun na ngone the third party. When the third party comes in speaking to one of the spouses, which happened in the Garden of Eden. So, yan kami sa rabot, wikim niya na bawati ni Tikongo. Levo na nga, so weekend, sabo ka na mudunro mga ng spouse, iksabi co-information may, so lay vangar dan beka, where may tumba. Vangar lomani. Money, that's it. Pity party. You take your pity party to a third party. Hindi na to ko. Party to a third party, and it ends up breaking your family.
So menda yan rabo tikya we kenda na bakawati dan rabi na kachukya we kiraw sa ko tuni tik ngarabo ko tukuno na tukuno tayo sabas ng ulam bengo ne rabo bakawati esanga ni raw ye me bakani ke robo kandi te ke tik that marriage is a lifetime commitment and we know that the devil is working so hard to pull us apart and break our marriage. That is why we always go separated and we reconcile. We learn, we learn who are our real friends. That's one. We cut off those that are not. So now no deva karaw ko isang ibinaka and na biso taka. And na pati kaya ko tulitiko. Marriage also goes with our personal growth as couples. Vinaka. Vinaka wakalevu au maruta walevu na nomuni kutada kamengore that separation endondonu kia waka sa do maindorango nea ndandu tu manda ndandu leva ka samateki kianda tu manda sonangona go meu tuku na saramandanga waka ndondonu sonangona ndo rei lesu gona nungumbula nga waka teki au ndo rei lesu sange do watungo isa undiva mandanga meu ando vosota tu wateki kaya Onde vamos mandar meu outro rio tu ngapa kemalu meu sota tu Io sangendo bakamenge flashback mai na veka ya doi. Lius kuti kendo lius talemanda kinataro ataronga ni at what point ka osaki kilaki na senga go esana senga ni vinaka baleta ni ke baka usana kila ni na rauni na bakalengana nongumbula sena nonra bula nangone ke waka me sana laki adhava na o saki latunga na i tosongo e na li adhava na vanua ia ke waka usenga ni na dhakawa indona kai. O tia sa vida wata mengo nembaki o sange mai relesu to me sana ese tu bati ngaya se senga ni indona bisau. Koe a waka me undo i alo waka dengu tikina that I made the right choice ke waka senga kia mani indua na vanua wakaloloma se vanua dha sare li tini kina na mbula ni matavu vale non rambula na ngone no gumbula talamandanga wakate kia we separation is good ko ngai anda sana masula ketik nga na non te tostos na bisinga senga ni karara na mbula ngoe asenga ni tukuni na raw wakandi taketik nga we wakandi taketik nga ni na non na bosa nga ya ke wakanda na wakararabi tinga wa all will be well. Tona tangi ni kua, ya ni mataka na roni na vinakadaki na bulai. Dotang beka na kau ni vio sia Mrs. Naitini? Yeah, kung nga na kau tulit ka una, ono be pandi tak weekend, we are trying to save lives, we save families, Menda pakalele taka na 16 days of activism gwa ka tumibiti menda bulutan na bulni be bakatotonga ni matapumali balite sema nga ni mavoti kino ro ka biotini I know that the husband after doing that and on focus on otia san gay lakto na stage and ngai isa I should have done this isa na rektal to sa mavoto tina how do they nita tamatanga upakamputa en aloma and ita na kaya kawa balete ke vakaisia nga sa napatiktik ke sa sail na loma sa mtumba loma kwa ya uno kono tuntinga nga kin kla we have to work on our marriage but gena karua na nonda na bulanga ni nonda na biolo mantik ni doe makawati asang ni do sambudin teme okero na bimbu ndangon se kito na pasan letos it was never it was till death do us part I will stress it again. The family is the basic unit of society. Separation is biblical. It gives the couples time to actually reflect on themselves alone. Can they change or can they not? But can divorce? Divorce and separation are two different things. Yes, so sana yata Mindanao states na divorce sana yado But nindo vira sana lay nangona ni separation na sana lay sa taptal mekanendo sana decide to leave ya sanga non raw yo kenda na lotu da klachiko divorce is a no to na bula bakaristo yo ko una bito kay kya una po kanino na nakatiko ninda lakabuti ko na ngona ni festive season manda na ready tiko weekend kena na matubo male me nakatiko na tabi maliwaye Venaka vakalevu
Mrs. Titilia Naitini o ai na dawi Kalawa na vito koni ni JJ's Food Shack. Kira mai veo si tiko ani na veo lutangi so. Ko buta tiko na non tambula, na non te tostos na bula ni matavu vale ka kira waka nui nui. Ni ve ka kira ndo mai veo si taka tiko ani. Na rao ni na ve waka en rati tiko, waka raramataki. Soli waka sama ka ve waka unge ti tali tunga. Se mani waka dawa na e tuwaki ni mbula o ni sotakai tiko ni laka duruma tiko en kawini kua. Sana mai dawa tali tunga kiana, non te wasiningo na vata. Venaka waka levo Mrs. Naitini, ka longa ta tiko na madhaongo. Darungai mai veto mani tale na madhao katumai. Vinaka una. Nadawi Kalawa kay Mrs. Titilia Naitini and a veto koni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California, and a radio Bulan Dumata, San Francisco.